ben parat ydw i. A heddi, hoffwn i gael gard gach chi am ddechrau sgrennu. Hoffwn lawer o bobl sgrennu mewn ffordd greadigol. Maen nhw'n cofio eu dyddiau yn yr ysgol, lle o'n nhw'n hoffi sgrennu traethodau. Ond chi'n modd yw bywyd bob dydd, ddim yr eidrwydd yn caniatáu i wneud lot o sgrifennu. A maen nhw'n meddwl, wel, ble gallai ddechrau? Un o'r pethau sydd wedi bod mwyaf defnyddiol i fi yw cadw dyddiadur. Dwi wedi cadw un nes o'n i'n 40. Nawr, dyw bywydau ni ddim mor gyffrous â hynny. Dyw dyddiadur sy'n nodi bob cynnog ethoch chi ddim yn mynd i fod yn hollol ddiddorol, ydy e. Ar y llaw arall, heb orfod sgrennu tudalennau bob dydd, mae yna ffordd o ddefnyddio dyddiadur i'ch helpu chi yn y broses o ddechrau sgrifennu, oherwydd crefft yw sgrennu. Ac fel pob crefft arall, ymarfer yw'r gyfrinach. Felly byddai'n un eich annog chi i edrych ar eich dyddiadur fel ffordd o gipio pethau anarferol sy'n digwydd. Falle eich teimladau chi weithiau. Falle rhyw bwt o sgwrs i chi'n clywed. Falle rhyw berson chi'n ei weld. Disgrifiwch beth ych chi'n ei weld neu glywed. Ac fe ddewch chi ei arfer a gwneud hynny. Ac fe ddewch chi'n gyfarwydd a'ch arddull eich hunan. Ac fe ddewch chi wybod beth sydd yn eich diddori chi. Nawr, dwi'n cymryd ganiatâol nawr, eich bod chi wedi cadw'ch dyddiadur. A bod chi wedi dechrau meddwl am straeon neu am gymeriadau. I chi ar y ffordd i ddechrau sgrifennu. Beth ych chi'n mynd i sgrifennu? Swn i'n argymell eich bod chi'n dechrau gyda rhywbeth byr. Mae'n haws i drin. A mae'n haws i orffen. Dyna un o'r pethau dwi wedi sylwi ar ôl blynyddoedd o fi'n ei weithdai, i dyw pobl ddim yn gorffen pethau. Pan byddai'n eistedd ar baneli ac yn ynychu sesiynau holi gyda'ch awduron eraill, un o'r cwestiynau sy'n cael ei gofyn dro ar ôl tro yw beth sy'n bwysica, y plot neu'r cymeriadau. Mae llawer iawn o awduron yn ateb yn syth, y cymeriadau. Sdim dwy waith, y cymeriadau. Ac ar yr achlysuron hyn, dwi'n dieddol o fod yn lletwith a dweud y plot. Ond i ni gyd yn anghywir. Does na ddim plot heb cymeriadau. A does na ddim cymeriadau heb plot. Maen nhw'n cyfannu gilydd. Er enghraifft, sut ych chi'n mynd i ddangos pa fath o bobl yw'ch cymeriadau os na ddim iddyn nhw'n wneud? Ac yn yr un modd, pwy sy'n mynd i fod ag unrhyw ddiddordeb yn eich plot chi? Sy'n modd faint mor wreiddiol a chyffroes y mae e? Os ydy'r cymeriadau ddim yn taro tant gyda darllenydd, os nad yw nhw'n ddiddorol, os nad yw nhw'n fyw, os nad yw nhw'n bobl, mae gan y darllenydd gydymdeimlad tuag atyn nhw. Mae'n rhaid i'ch darllenwyr chi hidio beth sy'n digwydd i'ch cymeriadau chi bob tro. Felly, mae nhw'n cyfannu gilydd. Mae un yn bwydo'r llall. Peth arall sy'n angen i chi feddwl amdano
yw sut ych chi'n mynd i drefnu'r digwyddiadau yn eich stori. I ddangos eich cymeriadau ar ei gorau neu ar ei gweitha, ond sut mae trefnu'r peth. Dywedodd Sean Eirian wrtha unwaith bod plot fel tonnau'r môr yn codi'n uchel ac yn disgyn yn isel. Chymo, mae e'n iawn. Pan eich chi'n trefnu digwyddiadau yn eich stori, fe gewch chi rhyw fane uchel cyffroes. A wedyn mae angen rhyw hoi bach ar eich cymeriadau wedyn. Sef angen y fod yn hoi hir, ond dim ond mynd nôl i normalaeth am rhyw baragraff neu ddau. Os ych chi'n rhoi yr holl ddigwyddiadau cyffroes yn un rhan o'ch plot, bydd y stori ddim yn gweithio gystal. Mae angen hoi. Cyffro, hoi, cyffro, hoi. Ac yn yr un modd, mae'r un peth yn wir am naws y stori. Os yw hi'n stori hynod o ddwys, mae angen i chi roi hoi nawr ac yn y man. Neu diw'r mannau dwys rhywfodd ddim mor ddwys. Dyn nhw ddim yn gweithio cystal i'r darllenydd. Os ych chi'n sgrifennu stori ysgan, stori ddoniol, weithiau yn y stori, mae'n talu i roi rhyw smotyn bach o dristwch. Mae'n fwy doniol os wnewch chi hynny. Ond gyda'r dwyster a gyda'r doniolwch, mae angen rhywbeth arall i'w gwneud nhw'n fwy dwys ac yn fwy doniol. Nawr mewn stori fer, yn wahanol i nofel hir, bydd ddim angen is-blot arnoch chi fel rheol. Un stori fydd hi, un plot yn rhedeg o dechrau'r diwedd. Ond mewn gwaith hirach, mae is-blot neu is-blotiau weithiau yn gallu cyflawni'r dasg o roi hoi i'r cymeriadau a'r darllenydd rhwng mannau mawr pwysig y prif blot. A dyna lle, mewn nofel neu mewn sgript, mewn rhywbeth dwys, dyna lle mae gyda chi gyfle i roi tamed bach o ddigrifwch. A mae'r holl bethau hyn yn eich helpu chi dros amser i greu a threfnu stori sy'n argyhoeddi a chymeriadau sy'n argyhoeddi. Gobeithio nad ydw i wedi'ch diflasu chi'n llwyr, ond ar y llaw arall, gobeithio hefyd eich bod chi'n gweld trwy ymarfer, trwy sylwi, trwy drefnu bod modd i chi sgrennu. Diolch am wrando.